Shalom. Jamita tu ari perningotan di hamamati ni Tuhan Yesus tersurat di Heber bidu 5 ayat pitu rodi 10 tape huti hukma. Tagad jolma ibana dipelehot doa kapangeduan na dohot elek-elekna mardongan angguk bolun dohot ilu-ilu natuk pelua honibana sian hamatean. Jadi ditangihot do ibana gabi melua sian hata hutone. Ai atik pe anak ibana diguruhot do pangoloyon merhite sian nati naon nai. Jala dung ripas gabi si horhon haluau saliling-liling na do ibana disudi na mangolo ibana. Di gorde batado ibana situani malim mangihuton horong ni si Melkisedek ima sahana. Huriani tuhata dijodoh hita merhite pesta ari pardingotan non babua Yesus Kristus do sibuan haluaon. Dalani tapuji matuhata nang pataru hita tu pesta bulu di huriata ima pardingotan di hamamate ni Tuhan Yesus. Ganup tol hasita tu pesta pardingotan non terjodoh hita tutu si tutu manggorga bagas turohata pakokopon ni tuhata Jesusi. Bagas ma taauhot jala tahanguluhon pakokop nai dingulu si ganupari. Rokom ma bagas turoha perbagasani pabua Yesus Kristus do siwak haluaon rodi saliling ni lilingna. Akka sahi tado diusung pardangolat tado pinorsanna alani pangalau siot tado ibana tertulang alani hajahatot tado ibana mabugang humok kopita gabi dosa do ibana nasutuma dadusai asa gabi tigor hita di bagasan ibana 2 Korin 5:20 sada alani dosata tersilang do ibana di tonga-tonga ni halak panamul dohot perjahat jalalas terrazum gabe perjahat. Markus 15 ayat 27-20 lalu Yesaya 57 ayat 12. Yesus Kristus do situan ni malim manang balin bulun mangihuton horong ni si Melkisedek. Melkisedek lapatanna rajaku, raja ni hati goran, raja Salem, naro sian gijang. Melkisedek marharoroan sian hata Heber, malak lapatanna raja, manang mangarajai, jala sadik lapatanna tigor, jala sitong. Jadi Melkisedek lapatanna raja ni hati goran dohot hasitongan, na mga rajay di bagasan hati goran dohot hasitongan. Ibana do sitwa ni malim na terbaydongan makilala dia kahagaliota. Aga petarujun ibana sungun hita alaydang maradusa ibana ala pagujunani. Dihilala ibana do bagas na tahilala. Sotong taripu holan hita sa diri ma na manaon na porsuki di ngoluon. Halayanong do toktong dongata makilala na tahilalay. Lubisya tahe mangudiho kita uzu manaon na porsuk kita ima Kristus sibuan haluauni. Alani lammargura sama roha na makilala di hita. Unang mamate roha na makilala sahatu na mate rasa rupani di hita ganup. Do mahita makilala na nihilala niya ka dongat tape. Hamuna akka manami do tidak nami sudihita na tumangihon jamita. Di minggu parningotan di hamamatan itu hataon naing bagas rokomota jala uhir honota tu bagas rohata pabua Kristus do siwon haluau natutu. Alani di juhod do tuhita sauti na toli pola ni paranguluon si batu baut tadi ngulut taon. Ima perzulu gomos
golom haluauni dungi sumisi manasa hatahuton syakko. Dia pitu di do tagal jolma do peji susi. Dipele hodo akka pangiduan na dohot elek-elek na mardongan anggu bolod doho ilu-ilu tunabui palua honibana sian hamatean. Jadi ditangi hodo ibana gabi malua sian hatahutone. Nang pe anak ibana dipele hodo pangiduan na dohot elek-elek na mardongan anggu bolod doho ilu-ilu. Dangeles mananggai rohana mernida silangi hirana sopola hacit ayon narupane. Songo jolma tahu taddo ibana mangadupi silang si taonon nang hamateani. Anggu bolod doho ilu-ilu ima patuduhon persirang guto bolon sian nasaroha gogo nang ate-ate lau manuhuk silangi. Dak sumurut ibada tupuri. Dang tu gogo dohot huaso ni pertibio di pasahat panggiluan nai ala itu debatado. Tukso adong huaso na asing na tuk palua ibana siani ia soholan huaso ni debata. Ditangi hodo ibana gabi malua masian hata hutoni. Ahape nama sama nang sitaono dingoduta. Sayunang mahita sumurut tupuri manudali tuhatai. Unang masirang ngoluta sian haluan na binuan ni Kristusi. Ido tugu-tugu jala si pargogo rihita madopang nasa perdalanan ni ngoluta. Holad di bana do dapat hita haluan. Danga dong haluan na tutu jala mamulin diduru ni haluan siat tuhata Yesus. Marsihoho mahita disi gomosma tagolom haluaune. Di minggu perningotan hamamate ni Tuhan Yesus tupa ta aido ragam ni biar mangai na hacit sahit na posa itcah-itcak hamatean lumobi ma perhatubanon ni dosa. Tatiru ma Tuhan Yesus pelehom makka pangidoan nang ilhelekta sian nasaroha dohot tondi. Pos marohata nunga di palua debata hita sia soi ni hamateani nang sia ragam ni dosa na maperhatuban ngoluta say sumisima nasabiar sian hita. Paduahon satia mahita marpangoloyon di sitaono ni. Dia ualu di dok nang pe anak ibana alai diguruhod do pangoloyon marhiti sian na tinaunay. Dia belajar taat dari apa yang telah dideritanya. Uduk do ibana marpangoloyon dang gabi sumurut. Nang pe naung tare si taonon na jala persuk parniahapan na mernida silangi manahad do ibana mangoloy sakap ni debata. Dang dipakai hadirion malang na status na songon anak rupa ni gabi so marpangului. Dang mangaruta ibana agap anak ibana. Sebaliknya diguruhod do marpangoloyon di bagasan serep ni roha agape ikon manaon. Tudos tu parzahat di siamun ni Kristusi. Nang pemanaon ibana. Alai toktong do toruk jala serep rohana. Agape persuk diae. Alai dang mago rohana gabi situ lupi na sala. Nang pe hacit diae. Alai tiur do rohana martuhan. Huhut dihapugani do paingot tordongan na di haliluon na. Agape pait situ tu parniahapan na. Alai dang gabi marpuri-puri mago ibana barang manikot. Gariada di perhasiang ibana do tiki do hosana sisa ngobusi. Lao sumol soli dosana jala pasahat to dina tu debata. Kristus do siwan ha luau dihita. Hadir yotape nunga gabi akka zolma naung pinalua. Haluau ni nama pargogo dihita mamulus jala madopang ragam ni sitaono dingoluon.
marpangoloi mahita tagan sodap ngoluta manang uju paet tahidala, uju sukses manang uju krisis puhe perngudota. Taoloi mahata nang paretta ni debata, di tiki merdohar ngoluta manang tiki maparapar, dung tibo pangkata nang uju met-met, tiki anak hasiak kita manang uju sikor di pabahir-bahir tahidala. Say sumuruk mahita mangulahon na sopatut do nasuhum marhitiak ka pangkat jabatan nang ragam ni hadiriyota. Sayunang mahita kami paragiduk alal ni sinadongan na dong dihita, di harta, di hamoraon, do ragam ni status ni hazol maon nalohot tu dirita. Sayunang magabe terbang gabe arogan hita maranupol dongan jolma, hinorhon ni jabatatai hamorota pangkata di legislatif nang di eksekutif do judikatif, rodia katalenta halubian nang status na tatiop do may siyak kita. Hurian itu hatta tarujud do Kristus dina saluhut songon hita alay dang merdu sa ibana ala ni pangunjunane. Ima si auhonota unang ala adong na maul manang nahatsit tadupi gabi tatudal hot Tuhane. Unang ma ala ni sitaonon gabi mago roha martuhan gariada lam sumurung ma pangoloyota songon si Jakob dia jabok diranggut toldo suru-suruan di debata. Jalan na so jadi paduon na debata, ia sojolo di pasu-pasu ibana. Ido jauh-jauh nang sian epistel sian Psalm 22 ayat 11 25. Martilai do natoropi mida Jesus namanau persilangoni. Dibagi do ulusna do baju-bajuna sikak ni namaniati do mangaribahi daging nai. Alai debatado persigat tunganna. Dijauhod do asa unang maddaw-daw jahuba siya ibana. Alai dihapugani bangurupi jala paluahon hosana naung pujungi. Malua siya purang do siya sisilon ni biyang, siya baba ni babiat, do siya taduk ni akahorbo zalang. Molo tung manawon hita dinguluon, alay say daumay, alay toktongma, satia hita di debata. Tung sopa sobuon na do hita mardangol, say tangihonon na do angkuhangkukta. Patuluhon, disuruh dohita mabuan jala mamaritahon haluaune. Dia sia didok-do ibana do si horhon haluau saliling-liling na disudi na mangolo ibana. Dalam kesempurnaannya, Kristus menjadi pokok keselamatan yang abadi bagi semua orang yang taat kepadanya. Akan ada potan haluaon, ima akana mangoloi ibana. Naso mangoloi ibana dang pertohap di haluau ni. Akanang pinalua tabuan jala tabaritahom mahaluau ni. Nasa hata ng pambaynata nang mapanyakon pakilalan ni dongan dang mabubani jala madukduhi. Jesus do situan ni malim na tutu si tutu. Melkisedek napatar jala diguhi di bagasan Kristus. Nang mate tersilang humokopita. Margal pangan. Margal dapat jala martukapan do ibana. Manuhu silang na tuhitahian. Alay dada silangi mabain ibana. Margal pangan jala margal dapan. Alay borak ni dosa tahido. Nunga roy bana mabuan haluaw ni. Jala mangulu di bagasan haluaw ni dohita nuaeng. Mangulu mahita songon akan ng pinalua
naso pinarhatuban ni dosaibe dingulu si ganopare. Tahanguluhon jala tabaritahom mahaluaw ni Pak Tahiyado niyan na ikot terlabang dihaw pinarsilangi. Alay gabi si madjuja ni Jesus do terlabang disi. Halani turinggas nama si madjuja ta mangalakahon akaw daw na ringgan. Nunga malua si madjujuk ta siya suksang duri naliliti. Asa gabi sa itapikirima dia na tao pauliw-lihon. Daktar huzur be adorata ala ni Jesusi. Ala ni gabe parrohan na burju mahita jarana lidang. Tangata hiado na patut ikot terlabang disi. Hape gabe dia itu Tuhan Yesusi. Asa gabe ringgas tangata saunari madungdung dongan di persoryon na jala patupahon nakka nadinggan. Hurian itu hata tahanguluhon jala tabaritahom mahaluaw ni. Jora maita muse mangaliai jala mapersilak ko Tuhan Yesusi merhiti kahata ng parangeta na romar. Alay ala ng malua hita tong mata persilak kon akka rohadaging siyang ngudutta. Huhukma gabi jamot tita sotung tapak ke haluaw ni manguldingi hajahaton sada Petrus 2:10. Manang gabi perbusiran disibuk kesempatan untuk hidup dalam dosa. Amin.